люди Твоя и благослови достояние Твое, посети мир Твой милостию и щедротами Твоими. Возвыси род православных христиан и ниспосли на ны милости Твоя богатыя. Молитвами Всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честнаго и животворящаго Креста, предстательству честных небесных сил бесплотных, честнаго славнаго пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, иже во святых отец наших и вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустаго, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийскаго чудотворца, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей словенских, святаго благовернаго равноапостольнаго великого князя Владимира и великия княгини, блаженныя великия княгини российския Ольги, иже во святых отец наших всея России чудотворцев Михаила, Петра, Алексия, Ионы, Филиппа, Макария, Димитрия, Митрофана, Тихона, Феодосия, Иоасафа, Ермогена, Питирима, Иннокентия и Иоанна, святых славных и добропобедных мучеников, святаго славнаго великомученика, победоносца и чудотворца Георгия, святаго великомученика и целителя Пантелеймона, святыя великомученицы Варвары, святых благоверных российских князей и страстотерпцев Бориса, Глеба, Игоря, преподобных и богоносных отец наших Антония и Феодосия и прочих чудотворцев печерских, преподобных и богоносных отец наших Сергия, игумена Радонежскаго чудотворца, и Серафима Саровскаго чудотворца, преподобнаго и богоноснаго отца нашего Иова, игумена и чудотворца Почаевскаго, преподобнаго и богоноснаго отца нашего Германа Аляскинскаго и всея Америки чудотворца, иже во святых отца нашего Иннокентия, просветителя алеутов и апостола Америки, иже во святых отца нашего Тихона, исповедника, патриарха Московскаго и просветителя Америки, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, молим Тя, многомилостиве Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в мори далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Мир всем. Главы наша Господеви преклоним. Владыко, многомилостиве Господи Иисусе Христе, Боже наш. O most merciful Master, Lord Jesus Christ, our God, through the prayers of our all-pure Lady Theotokos and Ever Virgin Mary, and of all thy saints, make our prayer acceptable, grant us remission of our transgressions, hide us under the shadow of thy wings, drive far from us every foe and adversary, make our life peaceful, O Lord. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. И Тебе видети с высоты востока, Господи, слава Тебе. И омертвити, о Christ our God, and shall to the world the light of wisdom. Woe unto those who worship the stars, were taught by a star to adore you, the Sun of Righteousness, and to know you the Orion from on high. O Lord, glory to you. Рождество Твое, Христе Боже наш, возсияй мирови свет разума, внемлю звездам служащии, звездою лучахуся, Тебе кланятися, Солнцу правды, и Тебе видети с высоты востока, Господи, слава Тебе. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Иисусе Христе, Боже наш, благословивый пять хлебов и 5000 народа насытивый в пустыни, Сам, Господи, благослови хлебы сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия во граде сем и во всем мире Твоем, и вкушающе от них верные люди освяти, яко Ты еси благословляй и освящай всяческое, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со Безначальным Твоим Отцем и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Благословение Господне на вас, того благодатию и человеколюбием. Матери Его Марии с Иосифом. Прежде чем сочетались они, оказалось, что она имеет во чреве от Духа Святаго. Иосиф же, муж ея, будучи праведен и не желая ее обесславить, решил тайно отпустить ее.